Terjadinya galian pembongkaran jalan nang membelah Jalan HKSN Banjarmasin Utara oleh PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin akhirnya terjawab sudah. Sebagaimana disampaikan Senior Manager PT Air Minum Bandarmasih, digalinya jalur di tengah jalan untuk pemasangan pipa ini lantaran bagian samping kiri maupun kanan jalan sudah dipenuhi oleh perpipaan, termasuk adanya kabel bawah tanah. Terjadinya galian pembongkaran jalan nang membelah Jalan HKSN Banjarmasin Utara oleh PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin akhirnya terjawab sudah. Sebagaimana disampaikan Senior Manager PT Air Minum Bandarmasih Walino usai jumpa media jelang kamarian Kamis 30 November 2023 memadahkan, digalinya jalur di tengah jalan untuk pemasangan pipa ini lantaran bagian samping kiri maupun kanan jalan sudah dipenuhi oleh perpipaan, termasuk adanya kabel bawah tanah. Pak, kenapa bisa diambil di tengah jalan tadi, bisa diulang, Pak? Mungkin. Baik, kenapa tadi ditaruh di tengah jalan, Pak? Karena kalau kita bicara dari jembatan yang baru ya, dari jembatan Pangeran gitu ya. Jembatan Pangeran atau jembatan apa namanya itu? HKSN. Oh, HKSN. Itu kalau kita menghadap, itu sebelah kiri itu memang paling di bahu jalan ada pipa PVC diameter 90. Ke tengahnya lagi 160 PVC juga. Ke tengahnya lagi pipa 225. Itu pipa PDM, PVC. Ke tengah lagi pipa air limbah. Terus sebelah kanannya itu ada pipa PVC 160, yang agak sebelah kiri pipa PVC 90 mili. Jadi semua median bahu jalan udah nggak ada space-nya lagi. Belum lagi kita bicara kabelnya. Ini di tengah jalan aja pun kena kabel beberapa kali ini. Nah, itu tuh pipa PVC itu punyanya PDAM juga, Pak? Ya. Oh ya. Ya. Jadi ada dua itu ya. Iya. Punya PDAM sama punya Ipal. Ipal. Cuman dua itu aja kan? Iya, sama. Maksudnya dua perusahaan itu yang mempunyai yang ada di situ. Galian di bawah. Selain telekomunikasi ada juga. Iya, telekomunikasi ada. Iya, tapi iya. Kalau telekomunikasi kecil atau sebesar itu? Kecil. Kecil, kecil. Ya? Iya. Yang makan itu lebih banyak punya, iya, PDAM gitu, iya, ya. Betul, betul. Karena ukurannya tadi itu diameternya, iya, yang sampai sebutkan di atas 200 semua tuh. Betul. Direktur Operasional PT Air Minum Bandarmasih Edwansah memadahkan, proyek galian tersebut merupakan penambahan pipa distribusi baru berdiameter 315 milimeter sepanjang 2.100 meter wan 750 meter diameter 160 milimeter. Tujuannya untuk meningkatkan daya distribusi banyu ke beberapa wilayah ujung pelayanan nang kaya daerah Alalak serta sekitarnya. Pengerjaan penggalian di tengah jalan ini, ujar Edwansah, sudah melalui kajian kondisi teknis nang kada memungkinkan untuk melakukan penggalian di bagian pinggir jalan, padahal kosnya lebih murah. Sehingga terpaksa, ujar Edwansah, penggalian untuk menanam pipa tersebut dilakukan di bagian tengah jalan untuk mengurangi risiko nang ditimbulkan lantaran banyaknya perpipaan nang sudah tertanam di bagian kiri wan kanan jalan. Maaf, saya menambahkan apa yang dipertanyakan tadi. Jadi gini, Pak, logikanya. Kita ini tentu mengerjakan sesuatu kan ada kajian, Pak. Kan gitu. Artinya, ya secara logika memang secara permukaan kita nggak melihat apa yang ada di dalam tanah kan gitu. Betul. Nah, jadi mungkin, maaf, orang awam mungkin nggak tahu kan apa yang ada di dalam tanah gitu. Kalau disuruh milih, tentu kami milih yang bahu jalan, Pak. Kan gitu. Iya, iya, betul. Lebih mudah pengerjaannya, lebih murah kosnya. Dua itu, kan gitu. Risikonya kecil gitu. Tapi ini karena kondisi teknis. Jadi ini perlu dipahamin, kondisi teknis yang akhirnya kita melihat risiko yang mungkin terjadi gitu loh. Nah, makanya akhirnya terpaksa, dengan terpaksa nih, kita geser jalurnya gitu loh, untuk menghindari hal yang tadi. Kena pipa limbah, pipa kami sendiri, nanti malah berdampak ke mana-mana gitu loh. Jadi itu pertimbangannya sebenarnya. Jadi bukan kita asal menentukan segmen jalur yang kita mau gali, tapi ini berdasarkan kajian kondisi teknis gitu, ya, untuk meminimalkan potensi dampak yang akan mungkin terjadi yang lebih besar lagi. Edwansah meminta pengguna jalan untuk berhati-hati selawas adanya penggalian wan pemasangan perpipaan hingga di pertengahan Desember 2023 mendatang, sembari menunggu perbaikan jalan.